إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, dan sa hadith la, li dir nou bann ki ena iman, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما." Kanta enn selwi ki li al rod lakonesans, kanta enn selwi, chers frères et sœurs en islam, ki li fer zefor, li al aprann konsernan din Allah, li al aprann konsernan Al-Quran, li al aprann konsernan so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman fondamantal, se so bann hadith, ki rekonpans sa personn la li gagne avek Allah? Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, atraver sa zefor ki sa personn pe fer, li pe al rod sa konesans la, atraver sa konesans la, Allah subhanahu wa ta'ala, li fasilit pou sa serviter la enn semin ver Jannah. La ilaha illallah. Enn misie, enn madam ki ena iman, li al rod lakonesans islamik. Atraver sa zefor ki sa personn pe fer la, an retour, Allah li rekonpans li. Ki rekonpans li gagne avek Allah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki finn pli konn Allah, selwi ki koz par wahi, revelasion divinn ki li prononse, sa Profet la fer nou kone ki Allah li fasilit enn semin pou sa personn la ver Jannah. La ilaha illallah. Si Allah pe fasilit enn semin pou mwa ver Jannah, kisannla kapav blok sa la? Hein? Le vre Kreater divin pe fasilit enn semin pou nou ver so Jannah. Eski ena kikenn lor sa dounia la kapav blok sa la? Personn pa pou kapav fer sa. Ki travay sa serviter la inn fer pou ki Allah pe fasilit pou li enn semin ver Jannah? Eski linn al fer Hajj la? Non. Eski linn tir kas dan pos, li pe al pey viza pou vwayaze? Non. Eski linn fer tahajjud, qiyamul layl enn nwit? Non. Eski inn dir li finn fer tilawatul Quran net la? Non. Ki zefor sa personn la inn fer pou ki an retour li gagn enn kado imans parey avek le Kreater divin? Linn zis al rod lakonesans islamik. Mo enn personn, mo res enn tipe lwin, mo'nn bril enpe lesans, mo'nn al ekout enn kozri, get so kado, bann frer. Mo enn personn, mo'nn marse depi mo lakaz. Kelkepar mo'nn vini, mo'nn mont pasrel, mo'nn desann pasrel, mo'nn fatige, mo'nn rant la, mo pe hanpo enn tigit, kouma lakaz si pou parey. Me selman to pa'nn hanpo dan vid, to pa'nn bril lesans dan vid. Ki so rekonpans? Allah fasilit enn semin pou twa ver Jannah. E kisannla kapav blok sa semin la la? Personn. Kifer mo la zordi? Akoz sa hadith la. Kifer mo'nn vinn leswar zordi? Pa akoz mwa mo fer kozri, non. Akoz sa hadith la mo'nn vinn met sa an pratik la. O Allah, mo oule to fasilit enn semin pou mwa ver Jannah. Se pou sa ki mo'nn vinn leson. Tir mwa, ninport kan ena leson dan masjid isi, oubien nou tann dir ena leson tel plas, pe ansegn konsernan Allah, pe ansegn konsernan tawhidullah, pe ansegn konsernan sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, al met mo prezans. Parski pou sak leson ki mo ale, mo deranze, ki arive, Allah fasilit enn semin pou mwa ver Jannah. Mo amenn mo madam, mo zanfan, Allah fasilit enn semin pou nou ver so Jannah. Si nou ti lwin, atraver sa zefor la, li koumans vinn pre ale. Subhanallah. Nek mo bizin ena volonte. Volonte. Enn fwa par semenn, mo pa kapav al asiste enn leson. Dizon toulezour li balki, me enn fwa par semenn, mo pa kapav ale. Kat fwa par mwa, mo pa kapav ale. Si mo ale, kisannla ki gagnan? Selwi ki pe koze la, momem mo gagnan. Ena plizier fason ki mo gagne. Sa se enn parmi. Sa se enn parmi bann fason ki mo pe gagn rekonpans avek Allah. Tir mwa met enn lot, tir lot la met enn lot, ninport kan ena kozri bann leson ki nou bizin fer, vinn met mo prezans. Mem mo pe asize alaryer, mo apiye mwa enn tigit, arive mo oblize al bous enn tigit, pa fer nanye, vini selman. To pou gagn sa rekonpans avek Allah. Parski mo'nn fer zefor. E dan din, sa zefor ki mo fer pou Allah, li pa al dan vid. Apre sa lintrodiksion la, se de la ki nou rant dan nou size avek tit, bann personn ki bann anz fer dua pou zot. Dan premie leson, nou pa dir lasemenn dernier, parski lasemenn dernier pa ti ena leson. Frer Wasim inn dir mwa pa pou ena leson, parski ti ena enn gran personn, enn dada, ti intekal dan lokalite isi. E nou fer dua avek Allah ki Allah met li dan Jannah al-Firdaus, ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah pardonn li. Alor, azordi, se nou deziem sesion, inshallah, lot merkredi, nou pe kontign nou trwaziem sesion e nou pe terminn nou lamem, inshallah. Dan nou premie sesion, nou ti dir, nou ti dir zis de. De group dimoun ki bann anz fer dua pou zot. Kisannla rapel sa parmi nou la? Pa'nn tous 10, hein, pou ki nou bliye tou. Inn tous zis de. Fer ozo al dormi. Kontan dormi ou. Sa enn. Deziem, atann. Fer ozo al dormi. Eski ou konn hadith la, enn tigit seki ou'nn aprann ladan? Anz la fer dua, wi. Kot li reste avek sa dimoun la? Dan so linz. E deziem, kan li fer dua pou sa dimoun la? Kan li fer dua? Ena enn moman ki li fer dwa pou sa dimoun la. Ki sa moman la sa? Kan so somey kase. Tre bien. Ki sa anz la, ki dwa sa anz la fer? Ki li demann Allah pou sa personn la? Kisannla rapel sa? Tre bien. Ki Allah rekonpans ou e ki Allah rekonpans ou boukou. E ki Allah rekonpans tou bann frer ki prezan. Sa anz la demann Allah pardon pou sa serviter la. Kan so somey kase, pa'nn dir met alarm nanye. Pa'nn dir rod li dan tel, tel lanwit, non. Dormi twa, kan to somey kase. Enn fwa to'nn mont avek wazou selman. Lot group personn, kisannla sa? Enn selwi ki mars lor semin drwat. Enn selwi ki mars lor semin drwat, enn mizilman ki lor tawhid, enn mizilman ki ordonn lebien, li anpes lemal, enn mizilman ki dan so aqida pena bida, pena shirk, pena koufr, pou sa group personn la, bann anz fer dwa pou zot. Sa se de. Mintnan pou azordi, frer e ser an Islam, nou pran trwaziem kategori personn ki bann anz fer dwa pou zot. Kisannla ki dir nou sa? Se Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se kisannla sa? Se enn selwi ki al masjid tar, pandan imam pe fer namaz oubien boner? Hein? Ki ler? Enn, selwi ki pe al masjid boner, oubien selwi ki pe rant dan masjid kan imam inn fini koumanse, oubien enn selwi ki pe rant tar dan masjid? Enn selwi ki rant masjid boner. Eski mo sa mizilman ki mo kapav dir avek mwa, ek momem, ki mo vinn masjid boner mwa? Eski mo sa personn ki kapav dir ki, "O Allah, mo dan sa hadith la, alhamdulillah, seki mo vinn masjid, mo vinn dan masjid boner, boner"? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, dan sa hadith la, li dir nou bann ki ena iman, "La yazalul abdu fi salatin ma kana fi musallahu yantadhiru salah." Li dir le serviter, li kontign et konsidere ki li dan salat osi lontan ki li dan so musalla, vedir plas kot li finn vinn etablir salat. Namaz pankor koumanse la, iqama pankor done, imam pankor fer takbiratul ihram pou koumans salat, non. Me lemoman ki sa personn la inn rant boner dan masjid, li et konsidere komkwa ki li dan salat. Subhanallah. Samem ase kom rekonpans. Zis rant boner dan masjid. Kifer? Parski mo ena randevou avek kisannla la? Avek mo Rab, selwi ki pli kontan mwa. Eski mo pran sa randevou la aker? Si enn dimoun ki okip enn gran pozision dan lasosiete, li donn mwa randevou 1 er oubien 2 er, e mo bien bizin sa dimoun la, mo bien bizin so servis la, li kapav pou mwa oubien pou mo zanfan. Li dir mwa, "To vinn get mwa 2 er." Ki mo rant laba 2 er 15? Mo rant laba 2 er edmi, mo fer li, zame mo fer li. Enn zafer ki sir, mo pou rant laba avan 2 er. Aster avan 2 er la, sa nou pa kone. Ena kapav rant 9 er gramatin, to pa kone, se pa 10 er li. Parski telman li bizin sa dimoun la. Kifer? Mo'nn konn linportans sa randevou la. E avek kisannla? Avek enn insan kouma mwa. Enn insan kisannla? Se enn selwi ki finn kree avek enn gout delo, li sarye malpropte dan so vant, kouma li mor, li pouri. Enn insan se enn mor taler sa. Aster nou kapav koz ar li, taler kan finn kit dounia. Nou fer so namaz janaza tou. Sa kalite dimoun la, so randevou, mo pran li aker. Zis randevou la. Li pa'nn dir mwa si pa li pou fer sa travay ki mo'nn koz ar li la ou pa. Bon, vini nou get enn kou. Mo rant laba boner. Sink ler namaz mo ena par zour. Dizon, Zohar mo'nn gagn zis ler swalat, sipa Asar mo pe retourne, mo'nn resi fer namaz dan masjid. Be Maghrib, to'nn bloke enn tigit, pa fer nanye. Be Esha, ale Fajar, dan sa sink ler swalat la, lakel ladan mo kone mo vinn boner dan masjid? Subhanallah. Kan mo vinn boner dan masjid, eski mo pou rod get televizion isi? Eski nou panse kan mo rant dan masjid, mo pou rod koz koze dimoun isi? Non. Eski kan mo rant dan masjid, mo vinn la, mo pou rod tir portab, sipa lot? Non. An dot mo, si mo enn personn, mo vinn namaz boner, get kantite pese so laport mo pe fini ferme. Parski kan mo vinn namaz masjid boner, mo pou ena enn mindset, mo pou fer wozou, mo pou fer de rakat namaz, mo pou lir enn tigit Koran, mo pou fer enn tipe tasbih. Kisannla ki profite? Momem. Momem ki profite la. Me eski mo sa selwi ki pe profite pou vinn masjid boner? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa taqulul malaika," e bann anz dir. Bann anz dir, zot dir kwa, ya Rasoulullah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vedir pou sa group dimoun ki vinn dan masjid boner, li pankor fer namaz la, bann anz dir avek Allah, "Allahumma ghfir lahu." O Allah, pardonn li. Bann anz demann pardon pou mwa, zot fer dwa pou mwa. Mem mo enn dimoun sosiete pa rekonet mwa, bann anz fer dwa pou mwa, wi. Wi. Mwa, mo get figir pou rann servis. Din Allah, non. Answit, hadis la fini lamem? Non. Zis kom rekonpans, mo'nn rant masjid boner, mo et konsidere dan swalat, samem sifi. Kom kado. Deziem, bann anz ki dir, "Allahumma ghfir lahu," o Allah, pardonn li. Samem ase. Samem sifi. Ki ena ankor? Wi, ena ankor. Hadis la kontigne. Kado la kontigne vini mem. Anz la ki dir, "Allahumma arhamhu," o Allah, pitie li. O Allah, gagn pitie lor sa serviter la. Si mo trouve mo pe manze, bwar, mo pe trouve, mo pe tande, mo pe kapav kominike, mo kapav marse lor sa later la, se ki mo enn dimoun ankor ena pitie Allah lor mwa. Bann anz fer dwa, o Allah, gagn pitie lor li. Allah pou rezet zot dwa? Hadis la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki finn konn Allah plis ki zot tou, li dir, "Hatta yansarifa aw yuhdith," ziska ki sa personn la ale oubien so wazou kase. Kan li ale, bann anz aret fer dwa pou li, e kan so wazou kase, bann anz aret fer dwa pou li. Me tan ki ankor lamem ena wazou lor li, ki arive? Bann anz fer dwa pou sa personn la. La ilaha illallah. Al lakaz, demann mo prop zanfan, beta, zis zordi la, to'nn gagn tigit, dimann li, eski to'nn gagn tigit letan fer dwa papa, oubien mwa mama? Nou pa pe dir nou bann bout zanfan ki pena lespri, non, bann gran zanfan. Al lakaz, al dimann li. Beta, azordi, to'nn fer enn tipe dwa pou papa? To'nn fer enn tipe dwa pou mama? Pou al kone ki ena kot nou la. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki sa bann anz la fer dwa pou nou avek Allah. Konbien fwa par zour? Sink fwa par zour. Sink fwa par zour, wi. Azordi ti ena 5 ler, wi ou non? Konbien mo'nn gagn ladan? Konbien mo'nn gagne? Ki tou mo'nn bloke? Eski tou mo'nn bloke ladan? Apre ki mo'nn tann sa hadis la, ki mo fer? Mo kontign rant dan dernie rakat, kan imam pre pou fer salam? Non, bann frer. Apre ki mo'nn tann sa hadis la, fer zefor met li an pratik. Sa ki apel enn bon mizilman. Kan li finn tann lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn tann li zis pou gagn plezir zorey, non. Me li fer zefor, li met li an pratik. Sa se trwaziem group dimoun ki bann anz fer dwa pou zot. Li pankor fer namaz, hein. Nou redir bien, pankor fer namaz, get so rekonpans. La si enn parmi bann rekonpans. Kanta katriem group dimoun, ki bann anz fer dwa avek Allah pou zot, se fer swalat dan premie saf. Fer swalat dan premie saf. To kone, si to pa'nn trouv li dan dernie saf, vedir li pa'nn vinn masjid sa. Subhanallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn rekomann nou pou fer zefor gagn swalat dan premie saf. Enn, avan namaz, mo fini fer dwa pou mwa la. Kan swalat inn koumanse, mo dan premie saf, la osi, bann anz fer dwa pou nou. Tann sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Ibn Majah, li dir nou, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal." Li dir, sertennman Allah e so bann anz anvway swalat lor premie saf. Vedir sa bann mizilman ki fer namaz dan premie saf, selwi ki finn debout dan premie saf swalat Esha la, li'nn gagn sa rekonpans sa la. Ki rekonpans? Seki Allah inn anvway swalat lor li, deziem, bann anz finn anvway swalat lor li. Subhanallah. Zis Allah inn anvway swalat lor mwa. Ki kalite rekonpans sa? O Allah, lor mwa, lor mwa, lor nou la, to'nn anvway swalat? Wi. Pa zis Allah, Allah so bann anz osi inn fer dwa pou nou. Ki apel Allah anvway swalat lor enn serviter, seki Allah li pirifie sa serviter la. Deziem, Allah desann so pitie lor sa serviter la. E trwaziem, Allah mansionn sa serviter la opre bann anz. Subhanallah. Eski ena enn pli gran kado ki sa? Ki mo'nn fer mo'nn gagn sa? Zis mo'nn vinn namaz, mo'nn fer namaz dan premie saf, bann frer. Apre mo'nn tann sa, ki mo rod sa dan deziem saf la. Dime fajar, mo vinn dan deziem saf, me mo pa'nn konpran ki mo'nn ekoute alor. Mo'nn ekout zis pou plezir zorey. Inna, inna, dan lalang arab, vedir harfou tawkid, sertennman. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa dir nou Allah pe anvway swalat e bann anz pe anvway swalat koumsa mem, non. Li dir nou sertennman, inna Allah, sertennman, Allah met lanfaz lor la. Sertennman li Allah, sertennman Allah so bann anz pe anvway swalat, pe fer dwa pou bann mizilman ki etablir sink fwa swalat dan premie saf, bann frer e ser an Islam. Rabbul Alamin fer nou kone la. E ki apel swalat de bann anz lor bann mizilman, se bannla fer dwa e istigfar pou sa serviter la. Bannla dir, "O Allah, pardonn li. O Allah, pardonn li." Zis mo'nn vinn masjid boner, bann anz inn demann pardon pou mwa avek Allah. E mo sir, li pa drol ki mo prop zanfan pa'nn dir Allah pardonn mwa zordi. Pourtan mwa mo so papa, mo so mama, e bann anz inn fer sa la. Ki mo'nn fer? Mo'nn al fer letour Kaaba? Non, non. Mo'nn zis vinn dan masjid boner. Mem mo pa pe lir Koran, nanye, non. Mo'nn vinn dan masjid boner, mo pe kas enn poz, mo pe apiye. Bann anz inn dir, "O Allah, pardonn li." Deziem, mo'nn rant dan swalat la. Kot sa dan swalat, dan dernie saf? Non. Mo'nn rant dan premie saf. Bannla kontign fer dwa, "O Allah, pardonn li. O Allah, pardonn li." Subhanallah. Bann anz kan pe dir Allah, "O mo Rab, pardonn sa serviter la," eski Allah pa pardonn nou, bann frer? Subhanallah. Sa se katriem group dimoun. Kanta sinkiem group dimoun ki bann anz fer dua pou zot, se bann ki zwenn bann saf. Ankor enn fwa, dan namaz, mo pe dir la. Get kantite kado atase avek seki apel swalat. Ena bann kado, bann rekonpans, bann thawab, mo gagn li avan swalat, e ena bann kado, mo gagn li pandan swalat. E osi bien ena bann kado ki mo gagn li apre swalat. Vedir, apart rekonpans dibien, nanye pa atase avek swalat. Zis viktwar lor laviktwar, ena dan seki apel swalat. Nou pa pe koz verti, rekonpans swalat la, non. Sa enn lot size sa. Sa osi nou kapav fer plizier sesion lor la. Nou pe koz bann personn ki anz fer dua pou zot. Mem sa li atase avek swalat. Imazinn nou mintnan si mo enn personn ki mo pe etablir sink fwa namaz toulezour dan masjid, dan premie saf. Ki kalite rekonpans mo pa pou gagne avek Allah? Ki kalite Allah pa pou kontan mwa? Lot hadith, sinkiem group dimoun ki bann anz fer dua avek Allah pou zot, vedir bann anz dir, "O Allah, pardonn li," se enn selwi ki zwenn bann saf. Li kom swit, selwi ki pa les okenn fant dan saf, enn. Deziem, li koste ou li marse pou zwenn bann saf. Tann bien. Enn selwi ki pa les okenn fant dan bann saf. Deziem, li koste pou ki li ser sa bann fant la, ou trwaziem, li marse pou zwenn sa bann saf la. Bann anz fer dua pou li. De la nou trouve dan swalat, si nou trouve ena fant, ki nou bizin fer? Koste. Answit, lot la rekoste, rekoste, nou bous sa bann fant la. Enn. Deziem, frer e ser an Islam, sa montre nou kan nou pe al etablir swalat, nou tou mizilman, zepol bizin koste avek zepol e lipie avek lipie. Fode pa ena okenn fant parmi nou. E trwaziem, si nou trouve dan premie saf oubien ninport ki saf nou ete dan masjid, nou trouve sipa enn frer inn al gagn enn bezwin, li bizin sort dan namaz, ki nou fer? Nou gagn drwa marse e nou bizin marse, nou vini, nou bous sa plas la. Nou marse, ki nou fer? Nou vinn ferm sa lespas ki ena dan sa saf la. Fer koumadir mo fer namaz isi dan premie saf, enn dimoun inn gagn twalet. Linn pase, linn ale. Ena enn fant la. Sa fant la, selwi ki al aryer la, ki li fer? Li vini, li bous li. Kouma li rantre, parey. Namaz la kontign deroul parey, ki arive, li bous sa bann fant la. Mo bizin make sure toulezour, mwa imam, mwa mousalli, mo tcheke. Eski ena fant ant nou? Eski zepol inn bien koste? Eski lipie inn bien koste? Sakenn bizin vey sa. Kouma mo trouv enn fant, nek tous li, fer li koste ar mwa. Li, li tous enn lot. So bi se kwa? Fode pa ena okenn fant antre nou dan swalat kan nou pe fer dan masjid. Fode pa ena. E li bon nou fer enn rapel, kan nou pe fer imam, mo pe koz sa pou mwa premie, bann frer e ser, dres zot saf bien, talon lor lalinn, koste lipie avek lipie e zepol avek zepol. Hadith ki trouv dan Ibn Majah, se enn hadith ki otantik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ladan li dir, "Inna Allaha," ankor enn fwa li koumans par inna. Li dir, "Sertennman Allah." Deziem, "Wa malaikatahu," sertennman Allah so bann anz pe fer kwa, ya Rasoulillah? Li dir, "Yusalluna ala alladhina yasiluna as-sufuf." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, li met lanfaz, li dir nou ki Allah e so bann anz anvway swalat lor bann ki zwenn bann saf. Enn, mo'nn vinn boner, bann anz inn fer dua pou mwa. Deziem, dan swalat, mo'nn fer namaz dan premie saf, Allah inn anvway swalat lor mwa e bann anz inn anvway swalat lor mwa. Trwaziem, si mo enn personn, mo trouv ena bann fant dan swalat, ki mo fer? Mo bous sa bann fant la, nou koste bien, nou ser sa saf la bien drwat, pena okenn fant ladan, zis sa zes ki mo'nn fer la, sa aksion mo'nn fer, sa deplasman mo'nn fer la, pou bous sa saf la, frer e ser an Islam, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki li Allah an premie, deziem so bann anz, anvway swalat lor selwi ki zwenn sa bann saf la. La ilaha illallah. Sa hadith la, sa bann hadith ki nou pe ekoute la, li pe ankouraz nou pou vinn namaz boner, vinn boner. Li pe ankouraz nou pou etablir swalat dan premie saf. E li pe ankouraz nou pou nou vinn enn mizilman ki nou zwenn bann saf dan masjid. Sa se sinkiem group personn ki bann anz fer dwa pou zot. Kanta siziem group dimoun ki bann anz demann Allah pardon pou zot, fer dwa avek Allah pou zot, se enn selwi ki res asize dan plas kot li'nn fini fer swalat. Subhanallah. Li'nn fini fer namaz. Ki li pe fer apre namaz? Pa'nn koz tasbih, pa'nn koz nanye la. Li zis asize. Asize, bann anz fer dwa pou mwa. Wi. Subhanallah. Sa zis dan din Allah sa. Travay tigit gagn boukou, bann frer. Nou redir bien. Nou pa pe koz konsernan bann bienfe, bann verti ki atase dan swalat, rekonpans swalat. Pa sa nou pe koze la. Get ki nou pe koze, me selman so rekonpans atase avek swalat. Swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan nou amenn hadith la, nou amenn bann pwin inportan. Nou dir, selwi ki apre ki li finn akonpli enn swalat, vedir enn namaz obligatwar, selwi ki fini fer sa swalat la, li res asiz dan plas kot li fini fer sa swalat la. Mo'nn fek fini fer namaz isi la, mo asiz la mem. Lot la inn fini fer namaz laba, li asiz laba mem. Ki arive, osi lontan ki li res asiz dan sa plas la, bann anz fer dwa pou li. Si asiz 5 minit, 5 minit bann anz fer dwa pou li. Si asiz 10 minit, 10 minit bann anz fer dwa pou li. Si asiz 30 minit, 30 minit bann anz fer dwa avek Allah pou sa personn la. La ilaha illallah. Zis asize. Difisil sa? Asize difisil? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, dan sa hadith la, li dir nou, فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه. Li dir, kan li fer swalat dan masjid, bann anz kontigne anvway swalat lor li, osi lontan ki li dan so plas ki li finn fer swalat. Li pa'nn dir bann anz anvwaye, non. Li'nn dir bann la kontigne anvway swalat lor sa personn ki fini fer namaz. Li pe zis asize dan plas ki li'nn fini etablir swalat. Zis asize, bann anz kontigne fer dwa pou mwa. Subhanallah. De nos jours, li malere, li sagrinan, li tris pou dir ki mo enn personn, mo lib tou la, mo ena letan, mo sot dan masjid, mo al anba, mo kas enn poz, mo koze, 15 minit, 20 minit, 30 minit. Me asiz zis 5 minit, 10 minit dan sa plas la, pou gagn sa rekonpans la, ou pa kapav. Ou pa kapav. Me pou al deor, al blage 30 minit, 40 minit, sa mo kapav. Pa pe anpes koze ek bann frer la. Li bon nou koze, alhamdulillah. Nou gard fraternite, nou gard lamitie antre nou. Me selman, eski sa pena valer? Sa rekonpans la pena valer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, اللهم صل عليه. Bann anz la dir, O Allah, anvway swalat lor li. Zot pe demann Allah istighfar pou sa personn la. Sa dimoun la ki'nn fer, li pe zis asiz dan plas kot li'nn fini fer namaz. Pe kas enn ti poz, kouma nou dir, trankil. Bann la dir, O Allah, bann la fer istighfar avek Allah pou li. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bann anz la dir, Allahumma arhamhu. Bann la dir, "O Allah, gagn pitie lor sa serviter la, o Allah." Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa la yazalu ahadukum fi salatin mantadhara as-salah." Enn personn, li et konsidere ki li dan swalat, tan ki li pe atann swalat. La ilaha illallah. Donk, frer e ser an Islam, si mo enn personn, apre namaz, mo kone mo ena pou al lakaz vit, sipa ena, mwa mo konn mo problem, sipa ena kit problem kot mwa lakaz, mo pe bizin ale vit, oubien mo ena enn irzans, ok. Me selman, nou gagn 5 ler namaz. Kapav ena defwa bizin al travay, ok, nou konpran. Me omwin, esey fer zefor dan enn ler swalat omwin. Nou pa pe dir rod sa rekonpans la dan enn sel ler swalat la. Nou pe dir omwin fer enn zefor, enn ler namaz, nou asiz enn tigit apre swalat. Parski momem ki gagnan. Momem ki gagnan. Si mo kapav fer zefor asiz dan de swalat, apre de swalat obligatwar fini mo asize, fer li. E si mo enn personn, mo kapav fer li lor tou le 5 ler namaz, mo pa krwar ki mo enn personn ki mo pe perdi kiksoz. Okontrer, apart gagn an kantite, mo pa'nn gagn nanye. Si mo fer enn zefor, mo asiz enn tigit mem, mo met sa hadith la an pratik, frer e ser an Islam, momem mo pou gagnan. Alor, inshallah, demin Fajar, nou, tir Fajar, nou dir apartir demin, nou dir apartir namaz Fajar demin, esey fer enn zefor, mo pe koz sa pou mwa an premie, answit pou bann ki pe ekoute, nou met sa hadith la an pratik. Sa kont de bonn aksion la, ki nou bizin fer, ogmant li, tank ena rouh dan nou lekor. Tank osi lontan ki nou ankor vivan, frer e ser an Islam, nou pa ankor rant dan sakarat, nou kont de bonn aksion ki bizin fer, kontign ogmant li. Ogmant li, ale, fer boukou bann khairat, bann dibien. Sa bann hadith la, se bann zafer fasil. Met li an pratik. Par lapermision Allah, nou trouve Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant nou bann bonn aksion, nou rekonpans, e inshallah, le zour di Qiyama, sa pou zwe dan nou faver. Sa pou zwe dan nou faver. Ninport ki kiksoz ki nou aprann, ki otantik, ki vinn depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer zefor pou met li an pratik dan nou lavi. Fer zefor, sa zefor la ki Allah kontan. Parski pou sak zefor ki nou pe fer, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans nou dan dounia, dan kabar e dan axirat. Donk, frer e ser an Islam, pou azordi nou terminn par la mem, e inshallah, dan nou trwaziem sesion, ki pou pran plas par lapermision Allah, lot merkredi apre Salatul Isha, e li pou nou dernie sesion konsernan sa size la, inshallah, nou pou amenn leres bann group personn ki bann anz fer dua pou zot. E nou fer dua avek Allah ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute, e nou fer dua avek Allah ki li fer nou vinn parmi bann personn ki bann anz fer dua pou nou, e nou fer dua avek Allah ki li pardonn tou bann pese ki nou finn fer lor sa later la, e le zour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khaira.